Tab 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 tab, nrog lawv mus tab tab. Nyob zoo ntawm nej Hmoob Xyooj Meej sawv daws los ntsib zoo mloog zoo. Lub Xyooj Meej ntawm no tsuas hais txog peb Hmoob lub neej zoo zuj zus tuaj, peb Hmoob tej muab peb lub toj nkuam txog rau kuav toob teb chaws nyob ntawm lub sij hawm koob mej dhia ncho lom zem ua si, cia rau qab ntuj ntiaj teb suav ib mab Hmoob tau pom txhua. Cov qhauv tuag los nej tsuas paub niaj hnub dhia ua khaub tsis taug ntoo ntws noob qau tias poob ntawm sij hawm koob mej. Khaub thiab phau puas paum tias tau los ziab kuav toob tshav ntuj haj tseem tsis paub txaj muag sem plhu, zoo nkaus li dab toj ntxas nyob tim pov nqeeb dhia tsa nees. Ub niam, txiv hlob, ua cas koj twb yog Hmoob yuav muab peb Hmoob cem mob siab ua li li? Kuv tsis yog cem leej twg, kuv tsuas ntshai peb noob qau poob rau sij hawm koob mej paum ziab tau kuav toob tshav ntuj poob plig lawm los tsev muaj mob tau nkees tsis muaj txiv mus txiv neeb muaj peev xwm mus kho tau zoo. Koj rab txhib ntaws los nej pes tiam nram ntej lawv tsis tau xa koj mus ntsaws nram qhov ntxa tiam nej koj tej ua ntxeev tej ua khub tsug los thuam peb Hmoob. Tsoom tuag niag nej koj ua koj npaj tau tias hais mij rau koj tseem yog kuv ib txwm txhib ntaws los kuv los ntaus kom peb Hmoob mus tau zoo mus tau tus kuv thiaj los hais cov lus ni. Yog li koj rab qhov quab noj muab tso quab tawm nram qhov ncauj los tsis yog, tham txog peb Hmoob koj cov lus nram qhov ncauj tsav yuav tsum ua luaj li. Zoo tshuaj yog iab, zoo cauv yog ntsim, zoo lus tsis zoo mloog, zoo li koj hlob tsis tau teeb hlub tsis tau qoo, ntsuab hnub tsuas paub mus tom koom mej dhia txab ntsuav taum hwm luag qab cev nkos dhi. Hmo ntuj ces zoo xwm yuag liab txeeb pom ua yam txeeb hlua nkauj txhav hlua nraug Hmoob ntaus Hmoob ua plab to ntshua hnyuv quaj taum tshee yav. Yog li ntawd ces yuav mloog tsis taus kuv cov lus. Txhob mus tham tej lus ntawm Hmoob lub neej ni, dhau yawg hlob Vaj Pov tim Nplog teb lawm ces tsis muaj leej twg muaj txwv koj los tham tej lus ni. Koj hais li ntawd yog nej mus dhia tau zoo ntsia heev lawm. Koj hais tias dhia tsis zoo tsis hais peb Hmoob mab Suav ib tug los ntsia piaj liab vog pem li cas. Tej ntawd tsuas vim lawv sim neej tsis tau pom dua ib co neeg dhia tau dawb tuag dhia tau tsis yuav plhu zoo li lawv los ntsia nej seb thaum twg thiaj li dhia noob qau poob pem teb paum taum los ziab tshav ntuj thiaj zoo luag peb Hmoob thiaj zoo muab peb Hmoob li piaj plhu tsuj caj rau hauv pem teb. Koj hais li koj txawj dhia tiag lub koj ho sim mus dhia kuv ntsia saib. Pom yog yuav dhia tau noob qau puab nyuj ncia nram qab tsev zoo li txiv khaub txiv zuaj nyob saum ntoo poob tsis tau hauv pem teb. Tseem yog kuv ntshai noob qau poob na kuv thiaj tsis mus dhia. Yog li koj tseem tsaug tham ntsoov lawm. Yog tsis tseeb kuv hais li ntawd ces nej rov qab mus dhia, mus dhia, mus dhia, mus dhia tiag, dhia kom noob qau poob thab pem teb paum taum kiag ziab tshav ntuj seb Suav yeej pom hais rau nej tias me tub Hmoob, me ntxhais Hmoob, zaum nej dhia noob qau poob thab paum taum kiag los ces kuv muab txiaj rau nej. Qhov tseeb tiag kuv xav hais rau koj tias lub sij hawm ni ntuj tseem teb tus, peb Hmoob lub neej thiaj li zoo zuj zus tuaj. Peb thiaj muaj kev mus ntaus zog, muaj kev mus ua si. Tiam sis thaum peb mus ua si yuav muab txoj kev ua si mus puas rau tau lub teb lub chaw. Tsis yog li ntawd ces ntshai muaj hnub ntuj lam teb tug teb qeeg xob quaj. Ntshai muaj neeg yuav txawj tuaj cog peb Hmoob khiav rov qab los nyob rau hav zeb hav ntoo qhov zeb qhov tsua. Ntshai tim rab qau na, tsuav peb noob qau tsis tau poob hauv pem teb ces tus twg kav tuaj coj peb, peb tseem muab nws nplaum, peb Hmoob muaj coob coob li os. Txhob mus lam hais li ntawd, koj ob teg niag Hmoob qhuav tau li mas tuag tu noob tas ua tsis quaj ntuj tsis dub li os. Tiam sis luag muaj neeg ib ntaug tau hauv pem teb lub qab ntuj ni qeeg tau na. Yog li peb yuav ua li cas? Peb yuav xyaum txawj xyaum ntse li tej Suav Yiv mus npaj pib rau ntawm peb lub neej, mus ua si rau ntawm peb txoj kev lom zem, tsis yog kom peb niaj hnub mus dhia noob qau tus yuav poob paum tus yuav taum los na. Kuv paub lawm, koj tsis yog Yawm Saub yuav los caum tau peb Hmoob lub neej, koj tsuas ntshai noob qau poob xwb. Yog, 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 koj hais yog lawm, kuv ntshai noob qau poob ntag.